Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Beppe is siik. Och, Bentje. Beppe fielt har hielendal net goed. Och, nee. Alles docht my sear. Och, en ik ha nergens sin oan. Hea, dêr leit beppe. Op bêd. Se is siik, leau 'k. Och, en yn de holle, hè. Oh, dy docht o sa sear. Oh, tok, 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 nee. Beppe is slim siik. En ik wol ek net fan bêd. Oh, tok, tok, tok. Pykje skrikt fan wat beppe seit. En ek fan hoe't se derby leit. Ah, no, wat slim foar beppe, seit se súntsjes. Wol beppe ek leaver allinne wêze? Tok, tok, tok. Om te sliepen en sa? Ja, Bentje, lit my mar allinne. Dat is wat der oerbliuwt op jins âlde dei. Dat, eefkes letter rint Pykje bûten. En se moat gûle fan alles wat beppe sein hat. Oh, en, en no liket it wol of wol beppe net mear fan bêd komme. Of is se sa siik? Miskien giet se wol dea. Gûlt se súntsjes. Mar ik bin ek lilk op beppe. Want ik hâld ommers fan har. Dêr rint Bear Boeloe. Hoi, Pykje. No, wat is der no mei dy? Rinst hjir te gûlen? Freget er. Ja, ja, Snokket Pykje. Want beppe is sa siik dat se net mear fan bêd komme wol. Oh, Ropt Bear Boeloe. no, dêr haw ik wol wat foar, hear. Wachtsje, ik sil der fuort om út. Ik jou jim beppe in lekkere pot huning. Dat fynt Pykje hiel frjemd. Huning? Mar, mar beppe, beppe mei hielendal gjin huning, stammet se. Mar Bear Boeloe is al fuort. Hoe, hoe moat dat no? Tinkt Pykje. Beppe mei hielendal gjin huning. En, en boppedat wol se graach allinne wêze en sliepe en sa. Dan sjocht se Wieke. Hoi, Pykje. Oh, wat is der mei dy? It liket wol of ast gûlst. Kin ik dy helpe? No, ja, it, eh, it is beppe, hè? Dy wol net mear fan bêd komme. Om't se har sa min fielt. Siik en sa. En, en ik fyn it sa silich. Wat tinkst? Soe Wieke rie witte? Moarn? Mar ôfwachtsje dan. En foar aanst lekker sliepe.